Abamenyi be kaunti ya Nyamira anene kurwa sekinyoro kya tente kegotoka ewade ya township ebunge ya West Mugirango nigo baisokirie na kubwatuka ebirengereryo byabo gucyase abarai ase amagenderero ayo barigetie baikiranirwe ase umwaka oyo iga amarieta ne yankore tore barende ati nyangare kurasika no yasuki kirare gusaba umugabano ito atakore Nyamira county ikiringa ya egwana nyabarayi Nyamira gisiyere atogocha ko mwaka oyo o 2025 ntoro gisiyiri gibate buruburu agendera tayi yo nera atakoye na Nyamira bikana ki county ndishozi asekene egati ya magenderero ayo no kwenekia buna umuchando bw'ikipara inkurigirerirwa ore asobwaime naboigo abarimu ba ECD inkonyora bare engeria yabo abanisobeto urutende inkenale gukurira abarimu ba ECD banyale ko bakomba seteti kiagera besambana koegwe bakorera kandi bagutiria abana kuruse abana bakororekana ko babandi ekiagara goiko cyakire kuruse otire bakoje igoro umanya gocha ko bomuntu na bane byongosi ebi byonsi pi mugabano ito iga cyakire te kuru nasari agatira bakagaika igoro bono abantu bari bakakinari gusaba abantu bamotare ko barora bae gugendu kyabo bakini bwebirogo akina bari bare igunga na ituna abarimu abandi serikali yo ko bachari bari bayigoro aba bamanya konyora ngamba cyariri ono baso akwirana ebara abaso kutugirira abana amba abaso gusomya abana inje nari gusaba koranje gabana abalimu aba bachari bayakindo bari kohewe naende bono nari gochanga naro bikara gitabyakire binya na koiro koboko gabana naba emusiye bawo kipara bono tugusingwe situgweta lakini bono ebikara gitanaro byakire binya na agenire nga nyasaye guna atoletire 25 omwaka oyo 2025 amabadiriko naba manene mono asamarira Jackson Omari nenje no mukacho Nyamira pare yemerwete makairo ikaita nsesa kuruko mwaro ikaenda gisiaga ikaenda tinga abwa maene no wona sema yepara echaige kurara njira kerembure yature kigali ngiri kweta abali mboka mbali kweta njira abana boko bako ndi school buna wonto te gisiaga ndibaki tubagere mato kwaranje umusinigo minto bunda to kuwanjite naende uri omuntu muya naende gwata amabira otorore nyasaye itu otokonye barabara iyo egera abana bakwende school yatoka barabite boigo mbasaba omugabana Nyaribo kubatirana n'aba MCA bonzi iryo gukora umuchando yo ore ase kiciro anene ase umwaka oeta kiciro cyagomete kurwa gutakana ebango ase bare kwemurunganirya okoba umusunte ugwicororana kweubi amache ase kiciro ugutabaroro w'ikinyomba cyobochenu kindonke naboigo Chipark Street engana baganirie serikali kurigereria ibiga ase umwaka oyo amangane kiciro ekire cyo twale gutakanga rights kiraiti cyabege tworwa mane kikwamete on twale gusabaiga uyu minto Nyaribo ikiana yero bon tubwate buna tata nere bon tubwate nere president ito baiga ka kyakorumuki nande yali kunyarekana abaye MCA libagali isaine gusaba chamo baigwane egere no ni chichire echabu yose echoire ichabone cyogete asabantu bakoneri no ni chinyanya chingeni ono gugusinikura no ni nyanya ekiagera nsabo chabu boro bunge twalo sabo yo minto Nyaribo abeka kutara chichire chigweta atari gweta nchimiseti amaje chimiseti oborabu bachenu mutakeire egererende nariyo county yetera korende nira imukigo chingaki echecho nigo barorekanire kogokiwa n'uburai bwaye omuseneta Nyamira omuske Eric Okongo omugeni Nyamira ligo titangire twatotebya omuseneta ito commissioner Okongo omugeni ngambu yamono kyari Nyamira ntorire besa chikaunti chinde twasoma tukayuchire edu twasoma kerase tukaligereria igo cyauruchi besa ntwekene Nyamira ntorire besa nane kirani cyeto busonga cyauruchi besa nke lakini Nyamira county ntorire besa ekaro tutauru besa igo gaba no ito
egichibese chutaurwa ntogani torore ngichigo kora Nyamira ikiarekera omoseneta okongo omogeni akorwanire chibese chiache Nyamira ntokorora gento chigokora toro omosunte abanto nkorera bare botuko na mugaso ng'a Nyamira besa nchiri okora gasi gabana chibese chigocha chirabe kunse korwa paka naruke libwelibu Nyamira chigo chipilioni ng'a ichigochia. Kingo reporteria Gatembe TV kurwa Sekinyoro keiga kia Tente kegotoka ime ye ward ya Township ebunge ya West Mugirango County ya Nyamira Jeff Atigadi Gisemba.